Chláine. Se chun galras an séad chóra is cáiliú de tagainn in le hinis. Atóga chuidir an 8 ís agus an dana ís díag. Tógann curvéalacha atá an sápélínse agus tá sé se hana chotíanta sa cheantar sa go mór hir a bháin geantar ceantsléan sa hir. Ach is clocháin I bhíd san agus bhíidir tóca circalach. Ach is scéalar I fad an ceanta mar ha sé cearnógach. Is máistidí síd a thóga é seo, agus tuisce bhfuil sé cearnógach, bheadh sé bhad níos deacair I léthe seo do struchtúr a thógant. Ten na clocha isteach, déagad níag go dtí go sruisin siad an bar agus líne bháin cloch a mara ar fad. Agus bhfuil éonrad á chimeád le chéile a bhfuil cement ná éonrad? Ní dólim go bhfuil, mar ní raibh sé go nuair sin agus stocha den na seanachil ar taí, bhí taí na líana go bhí tógant le cloch agus taí in máisteach. Agus stocha tagan na mílte daoine sa ruthe táraigh, agus rinne bliana fada a chláine go dtí náite. Achas tócha go bhí na chéad daoine ná manaigh agus na daoine bhí charíileachta chasán na naamh a hagachan sa. Agus ganadí sin sa beidir haríhé ar dédís go dtín chéad feistile sur go dtí cílmail céadar agus asan go barach na críanain. Istíigh sa tá béad ganadí? Se agus tá go raibh ceanna linsa beidir agus áitina le timppó agus beidir go raibh manaigh nó fnechtan sa chomá. Iadtá aga be chéad socha lebas bricasta beidir bhí gorcoghine. Acha sé bhrí atá le galras na tig na strúnséidí. Gaul sé strúnséid agus áras tig na strúnséidí. Sa sné go má. Ní sé chláine bo míidir aige ríist agus le míidir roin sin mar seo I deo 100 céadar agus sé chum agin le.